Riso sangho pulo, bank amen kelar ta lang-un phong, ha kopine nanglang pak ta lang-un phong, ahok lo lake. Athema National Party jasemet pet haladak kedo atum ke halatum akamatha ke kaprek. Latum ke isi adet mate laso isi adim along pu lang vongve. Angkang pisi kelang latum ke. Lasi ilitum adet ladak Karbi Anglong jasemet pet lake inglong aso atum tribal area pu atum abangke inglong aso atum sita dak ke pirthe avarsai ta longchot nangji pu abangke lake aphu arlo akamatha labangke avelo labangke. Lake ilitum dak hala aklong pen kethur atum si mathapo lake. Ilitum kesung kachechak tang atum si lake mathapo labangso alam abangke. Lasi pini arni Diphu hadak bank amen larphak, lang-un phong, ningjeje jokta. MP ta ningjeje, MLA ta ningjeje, MAC ta ningjeje, EM ningjeje, CEM ningjeje. Lang phong pu lake. Ladak kachesong nangji ilitum anvet lo. Lapen non hejong hadak Diphu Civil Hospital along. Ha ningkan sirkep ningkan kep pen kachoklemdun dak, kachoklemdun contractual kachoklemdun atum aphan non dak koirok. Medical College kekim amen pen. Ahok lo, pherangke amei alongsi thadunlo haladak masi nelitum aphan ke jongsi voreng avarsai nangpiponpe te chepathilapji pusi ningje lake ahok alam lo. Nanglitum ta news birta longpo tahai lo. Ahok alam lo lake. Lasi non ilitum ke pu pen chelang ta kesung, hala pu pen kesung, iphi pen kesung. Kesung alam saise. Isomar aphan lo pathekji, ilitum kacharliji alam kachethan apor masi ave, kaike ta kesung alam. Anke halatum abangke konatne sakuri voreng avarsai post paklangpo, kethek abang avedet le, satlang ta un-undedet le, lason selam latum kapathe mati di. Konatlo ke-unpo ilitum. Kaike ta lapusi nangpachesonglo. Ihin nangpadam, ihin nangpadam lapu loksi nangkeklem. Ilitum asomar, ilitum ariso atum lo kacharli apor ave. Kaike ta la aphu arlo ke kesung alam lok. Ne khei rengji ma, ne khei virjaji ma, ne det dui ma ave ma, laso alam si aphu along kaike ta aklok bok. Lasi halabangso kamatha kepasung pen kepajok nangji ke alangtum si arpu do. Pini arni kachari mesen pu asonte charli peme non kadokave det longri kesung alam ke nelitum dolo parchak long asonte ilitum la-an angdeng lele dei le. Kacharli ta thekji le. Non ke ihin nat meeting nampo, lo charli peme non. Chepathek ono pusi ningje dam seta hapu abinong ke arlo arlo ke lo than nang ta ave. Lasi pahini dak lam kaningje. Lasi donmarli atum non abangke ilitum ining kachethe ke labangso kachesong an dan. Ilitum kadokave along labangso kachesong pen ilitum chepajok nang khei kesung abang. Lasi neli lam than sing toni koklo, kardom. Kathar ta politics lo. Aphi kachiselam lo ti. Puji mati di, neliphan. Seta labang kalilo. Nelitum politics abang ke. Nelitum politics abang ke, monit atum aphan pachini-o nangji pu abang yo. Nelitum aphan election nangperem thudet seta, kopi apotsi kaperemdet ma nanglitum chichini peme nangji. Lapen kopi apotsi nangpehaidet ma, lata nanglitum chichini peme nangji. Lason abang, nelitum abang ke. Lasi nelitum thanvar titi lo, anke ajahak atum aning kithi ke di, neliphan ta nangpudun tot, nangpudun phro, lake Kathar kali tangho. Ei, lake Sixth Schedule apo kachekrong tangho, pu ke di nangpu. Lasi ne pulo bai kitap pen ke nangtum ta thanvar tame le. Thanvar ta aphu le cheplang non he. Ne ke apo chot lang. Ne. Lapusi halatum aphan ta pubomlo. Lapen la-anchot ta kali. Lasi jongsi alanglitum monit atum aphan ain an ta kapachiniji aning hang pherere putangte hedi, alanglitum lason akitap namdur ahe hodi hala, lavung lai titi akombol keron ahut lata isi pidun kok titi ta mele. Di. Ilitum lasi pidun nangji. Pachini nangji ke ante. Kitap akejoi pi varet nangji Sixth Schedule akitap. Komatlo piri pu nangpudun pon, netum ke kachehok thuji. Son le pite netum ke mir alek ta kapi-i dam thuji. Latum aphan. Lasi hedi, alam ke lahelo. Amatsi hedi ilitum law selam nangji pulo. I council kaselamji aphan, voter list kaselamji aphan, council kesengji aphan, a-law selam nangji pu dak tok-etlo. Amat kapetang nangji ke hedi. 1955 angbong petangdet nangji alam abang ke. Amat ilitum a-council atum, a-minister, MP atum selamledet hangjanglo. Non anta. Non ningkan 68 pleng-etlo council kedo. Non anta selamledetlo. Lasi selamledet apotsi nelitum Sixth Schedule Implementation Committee pu selamsi nelitum memorandum council aphan si pidamlo. Athema ladak ketok council atumsi selam nangji pu dak ketok do. Lasi council aphan pidamlo, alanglitum selam thekthedetlo. Selamledetlo. Kaselamji pu batai isi abang pidamlo, ingsamrilo, second time pidamlo, anke a-committee form lo halatum. Tuliram Ronghang committee form lo. Amat hedi, bang hala kechi aso dam amat ingchek dam laplap ilitum a-CEM aphan, amat chepri phut ti. A-meeting ta ingni haihedetlo anke. Lapu ja, a-committee ta ingni haihedetlo alanglitum. Anke lasi nelitum ako batai batai pidam thulo. Lo, memorandum. Seta alanglitum selam haihedet. Selam haihedet apotsi High Court dam nangkoklo nelitum. Nelitum ke selam ingtungpiklo. Seta nelitum ke selam longle ke di, kopi apotlo ke selam longle. Athema nelitum ke election chedan pen hai un-elang ke di. Kopi apotsi election kachedan pen kehai nangkok. Athema kehai nangkok, election chedan pen kehai atumsi kam klem longji, athe ke ilitum adet ke democratic country. Democracy pu a-law pensi ilitum adet kasolai. Ilitum adet chot kali, lake America ta lo, Europe anta lo, Pakistan ta lo, Bangladesh anta lo, democracy aron pensi kasolai. Democracy aron pulote pilo kepu, democracy lake Greek alam. Demos kratos pu apot. Demos puke lake muluk pulo, kratos puke ajakong pulo. Muluk ajakong pensi solai nangji. Muluk ajakong pensi law ta selam nangji. Lasi nelitum anke muluk ajakong kelongji te kopulo, election ahut hai nangji. Election monit atum ingvai nangji. La muluk atum kangvai amonit atumsi klem longji. Nelitum aphan ke nang ingvai avelang. Neli ta chedan dunlo batai.